El clásico de todos los días se juega en Rancho Viejo. Parrilla, pastas, pescados, menú ejecutivo. Rancho Viejo, Nores Martínez, 1900. Reservas al 468-3685. El bajo que salía a la cancha con Carrizo, Quiñonero, Valera, Agustín Vila, Romero Herter, Calviño, Roura, Matías Vila, Maineri, Deselis, Michelazo, Farfán, Rosón, Torres y Baudiño, el Córdoba Rugby que lo hacía con Acosta, Carvalho, Santucho, Díaz, Gómez, Conci, Oviedo, Pérez Queralt, Liruso, Rostan, Ceballos, Brane, Martínez, Ulloa y García, en un partido en donde va a ser el conjunto visitante el que va a empezar a marcar las acciones del encuentro. A los 3 minutos con el penal de Federico Michelazo ponía las cosas 3-0 nuevamente por la misma vía. A los 9 minutos dejaba las cosas 6-0 y era el bajo el que empezaba a comandar las acciones. A los 11 minutos Juan Rostán es el que acierta y deja las cosas 3-6, pero a los 14 minutos, después de esta situación, en donde el conjunto de los bulevares mueve bien la pelota hacia la punta para que Matías Vila llegue a apoyar el try, y con la conversión de Federico Michelazo, una conversión complicada, dejara las cosas 13-3. Era todo el bajo, y a los 27 sucedía esto. El line que llegaba a la cola, intentaba el conjunto local encontrar la pelota y no podía, y a jugar el conjunto de Palermo Bajo para empezar a avanzar metros. Buen movimiento de Martín Maineri, metiendo de punta a sus compañeros para así empezar a avanzar metros y encontrar espacios en la defensa del Córdoba Rugby. Buen movimiento de Leandro Torres para apoyar el try bajo la H, y con la conversión de Michelazo ya dejar las cosas 20-3 en esta primera parte. Empezaba a liquidar todas las acciones el conjunto de los bolívares, más aún cuando a los 33 minutos line que iba a la cola. Buen movimiento nuevamente para llegar otra vez a un nuevo try de Leandro Torres, y otra vez la conversión de Michelazo para seguir estirando ventajas. 27-3 ya ganaba el bajo. A los 38, otra vez el conjunto visitante en ataque, y nuevamente va a llegar al try, esta vez a través de Franco Rosón. El bajo que seguía estando ahí cerquita del ingol para en este movimiento ser Luciano Deselis el que llegue a apoyar el try y así irse al descanso. 32-3 ganaba el conjunto visitante. Buen primer tiempo había logrado para así estirar las ventajas y ya prácticamente liquidar el partido. En el comienzo del segundo tiempo, la basura me la llevo hacia el ingol, y así llegaba el primer try del partido para el conjunto de Córdoba Rugby a través de Francisco Conci, y con la conversión de Rostán dejar las cosas 32-10, un poquito más cerca el conjunto de Córdoba Rugby, pero no le iba a alcanzar. Nuevamente a los 20 minutos empuje y va a llegar el try penal sancionado por Emanuel Núñez para dejar las cosas 39-10. Ya era una ventaja muy grande la que tenía el conjunto del bajo, y seguía encontrando lugar. Después de este kick, fíjense lo que va a suceder, porque prácticamente desde su campo empieza a correr Tomás Romero Herter y nadie lo va a poder alcanzar. Le toman el número
Y llega un nuevo try del conjunto del Bajo con la conversión de Jabase. Ahora las cosas estaban 46-10. Era todo de Palermo Bajo, que volvía a la punta del oficial de rugby cordobés, porque ya sabía lo que estaba sucediendo en Jardín Espinosa, que ya lo vamos a ver. Y a los 31 minutos, nuevamente, esta vez es Conrado Roura, que ingresa en la segunda parte y apoya un nuevo try a los 31. Con la conversión de Jabase deja las cosas 53-10 para el conjunto de los bulevares. Y va a quedar tiempo para que los 35, nuevamente, el Bajo, que tuvo muchos cambios para esta segunda mitad, va a llegar a un nuevo try. Otra vez va a ser Conrado Roura el que se va a aprovechar de la defensa de Córdoba Rugby. Y a pura velocidad y puro empuje llega Conrado Roura a apoyar el try. Y con la conversión de Jabase se cierren las acciones. Buena victoria del Bajo para levantar en lo anímico, para verse nuevamente arriba en las tablas de posiciones. Victoria de Palermo Bajo de visitante en el Liceo frente a Córdoba Rugby por 60-10. Pausa en Free Kick y ya venimos con mucho más.